לא עליך המלאכה לגמור, לא עליך לגמור, ולא אתה בן חורין להיבטל ממנה, ולא אתה בן חורין, ולא אתה בן חורין להיבטל ממנה, ולא אתה בן חורין. לא עליך המלאכה לגמור, לא עליך לגמור, לא עליך המלאכה לגמור, לא עליך לגמור, ולא אתה בן חורין להיבטל ממנה, ולא אתה בן חורין, ולא אתה בן חורין להיבטל ממנה, ולא אתה בן חורין. Page 647, Hozi וזמרתיה, ויהי לי לישועה. Hozi וזמרתיה, ויהי לי לישועה. ויהי לי לישועה. עוזי וזמרתיה, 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 ויהי לי לישועה. Page 134. הריעו לאדוני כל הארץ, פיצחו ורננו וזמרו, raise a shout to God all the earth, sing with songs of praise. Page 134. Ay, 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 la, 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 la. Ay, ay, la, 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 ya, la, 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 la. Ay, ay, la, la, ya, la, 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 la. Ay, ay, la, la, la. בכל זמרה, זמרו לאדוני בכינור, בכל זמרה. איי יא לה לה לה, יא לה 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 לה. איי יא לה לה לה, יא לה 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 לה. איי יא לה לה לה, יא לה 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 לה. לאדוני כל הארץ,
לאדוני כל הארץ, לאדוני כל הארץ. יצאו, רננו וזמרו, רננו וזמרו, רננו וזמרו. זמרו לאדוני בכינור, בכינור בכל זמרה, זמרו לאדוני בכינור בכל זמרה. איי יארה לה לה לה, יארה לה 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 לה, איי יארה לה לה לה, יארה לה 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 לה, איי יארה לה לה לה, יארה לה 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 לה, איי יארה לה לה לה. Page 138, we welcome the Sabbath bride with the words of Lecha Dodi, page 138. לך דודי לקראת כלה פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה פני שבת נקבלה. שמעו ושחור בדיבור אחד, השמיענו אל המיוחד. אדוני אחד ושמו אחד, לשם ותפארת ונצילה. אחד דודי לקראת כלה פני שבת נקבלה. אחד דודי לקראת כלה פני שבת נקבלה. לקראת שבת לכו ונלכה, כי היא מקור הברכה. מראש מקדם נסוכה, סוף מעשה במושב התחילה. אחד דודי לקראת כלה פני שבת נקבלה. אחד דודי לקראת כלה פני שבת נקבלה. התעוררי, התעוררי, כי בעורף קומי אורי. אורי, אורי, שתדברי, כבוד אדוני עלייך ניגע. אחד דודי לקראת כלה פני שבת נקבלה. אחד דודי לקראת כלה פני שבת נקבלה. ימין ושמאל תפרצי, בית אדוני תריצי. על יד איש בן חצי, ונשמחה ונגילה. אחד דודי
לקראת כלה בעיני שבת לקבלה וחתוני לקראת כלה בעיני שבת לקבלה יאללה לילה יאללה לילה יאללה לילה And so as we welcome Shabbat, so too I'll invite Prue to come up and light candles. Before we light the Shabbat candles, though, we light this memorial candle, recognizing that there are so many who are unable to be with us. And we remember all those who have been lost. May their memories be for a blessing. Prue, if you wish, on page... Hang on, I'm going to light that for you. Now, Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher b'mitzvot v'tov v'tzivanu lahadlik ner shel Shabbat. Amen. And so as we welcome Shabbat, so too turn to each other. If there's anyone whose name you don't know, introduce yourselves, get to know them, make them feel welcome. Shabbat Shalom. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני. ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. להגיד בבוקר חסדך, ואמונתך בלילות. עלי עצור ועלי נבל, עלי היגיון בכינור. כי שימחתני אדוני בפועלך, במעשה ידיך רנן. מה גדלו מעשיך אדוני, ועוד עמקו מחשבותיך. איש בער לא ידע, וכסיל לא יבין את זאת. צדיק התמר יפרח, כארץ בלבנון יזכה. שתולים בבית אדוני, בחצרות אלוהינו יפריחו. עוד ינבון בזבח, דשנים ורעננים יהיו. להגיד כי ישר אדוני, צורי ולא עוולה תעבור. We welcome the angels who accompany us with the words of Shalom Aleichem on page 142, 142. Shalom Aleichem, Shalom Aleichem, Malachei Hasharet, Malachei Elyon, Mi Melech, Malchei HaMlachim.
הקדוש ברוך הוא. רוחכם לשלום, מלאכי השלום, מלאכי יום. ממלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. שלום עליכם, שלום עליכם, מלאכי השרת, מלאכי עליון. מלך מלכי המלכים, הקדוש, הקדוש ברוך הוא. מלכי לשלום, מלאכי השלום, מלאכי יום. ממלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. שלום עליכם, שלום עליכם, מלאכי השרת, מלאכי עליון. ממלך מלכי המלכים, הקדוש, הקדוש ברוך הוא. שובכם, שובכם לשלום, מלכי השלום, מלכי עליון. ממלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. שלום עליכם, שלום עליכם, מלכי השרת, מלכי עליון. ממלך מלכי המלכים, הקדוש, הקדוש ברוך הוא. We rise on page 144 for the Chatzi Kaddish and the call to prayer. יתקדש ויתקדש שמי רבה. Amen. והמת תברהירותי וימליך מלכותי. בחייכון וביומכון ובחייתכו בית ישראל. בעגלה, בעגלה, ובזמן קריב. ואמרו אמן. יהי שמי רבה מבורך, לעלם ולעלמי עלמיה יתברך. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומן ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעגל שמי דקודשה בריחו לעילם מן כל ברכתה ושירתה. תושבחתה ונחמתה תמירן בעלמה. ואמרו אמן. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. Please be seated and join with me on page 148, 148. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר בדברו מעריב ערבים, בחוכמה פותח שערים ובתבונה משנה עתים, ומחליף את הזמנים, ומסדר את הכוכבים במשמרותיהם ברקיע כרצונו.
בורא יום ולילה גולל אור מפני חושך וחושך מפני אור. הוא מעביר יום ומבין לילה, ומבדיל בין יום ובין לילה. אדוני צבאות שמו, אל חי וקיים, תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד. ברוך אתה אדוני, המריב הרבים. אהבת עולם, בית ישראל, עמך משפטים אותנו לימדת. על כן אדוני אלוהינו, בשוכבנו ובקומנו, נשיח בחוקיך, ונשמח בדברי תורתך, ולמצוותיך לעולם. חיינו ואורך ימינו, ובהם נגה יומם ולילה. גאוותך אל תסיר ממנו לעולמים. ברוך אתה אדוני אוהב עמו ישראל. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר חנוכים מצווך היום הלבביך, ושיננתם לבניך, ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לאות ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם המזוזות ביתך ובשעריך. ויאמר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל, ואמרת עליהם, ועשו להם ציצית על כנפי בגדיהם לדורותם, ונתנו הציצית הכנף בתיר תכלת, והיה לכם לציצית וראיתם אותו, וזכרתם את כל מצוות אדוני ועשיתם אותם, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם, למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי והייתם קדושים לאלוהיכם. אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם אלוהים. אני אדוני אלוהיכם, Adonai Elohechem Emet. Please join me at the bottom of page 157. In a world torn by violence and pain, a world far from wholeness and peace, give us the courage to say there is one God in heaven and on earth. The high heavens declare your glory. May earth reveal your justice and love. From bondage in Egypt we were delivered. At Sinai we bound ourselves to your way. Inspired by prophets and instructed by sages, time and again we overcame oppressive forces. Though our failings are many and our faults are great,
It has been our glory to bear witness to our God, keeping alive in dark ages your vision of a world redeemed. Let us continue to work for the day when the nations will be one and at peace. Then shall we rejoice as Israel did, singing on the shores of the sea. I find this poem because the layout of this prayer book is that at the top right hand is the Hebrew. Below that is a translation which is close to the Hebrew. And then at the top left-hand page is an interpretation or a riff off the theme. And at the bottom left-hand page is another riff off the theme somewhat further afield. But this specific poem seems so very apropos to us today. Every paragraph, a world torn by violence and pain, far from wholeness and peace, and this idea that we should reveal God's justice and love. And that while we were in bondage, and yet today, we also feel a sense of bondage. And I spoke a little bit about this in my drasha a week ago that I sent out, talking about counting the Omer and how we count the days since the hostages were taken, the numbers who were taken, the days, and the hostages themselves said they were counting days, they were counting hours, they were counting minutes. That came from some of those who were freed. What must it be like for those who are still there? And so in the final paragraph, we talk of peace, keeping alive even in dark times, a vision of a world which can be redeemed. And we all work towards this day when we can achieve peace. And so our redemption song, which is Michamocha on page 158, this prayer reminds us of the concept of redemption, the redemption from Egypt, but also the redemption that just like Pesach, we are supposed to see in every generation. And truly, we seek redemption even today. Page 158. מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נדר בקודש, נורא תהילות אוסף אלה, נורא תהילות אוסף אלה. Yalayram bim bidi bam, yabba bam bam bim bam, yam bam bam bim bidi bam, yabba bam bam bim bam, ay ray la ray ray ray, yabba bam bam bim bam, ay ray la ray ray ray, yabba bam bam bim bam. ונאמר כבר אדוני את יעקב וגאלו מיד חזק ממנו, ברוך אתה אדוני קהל ישראל. Page 160. השכיבנו, השכיבנו, אדוני אלוהינו לשלום, לשלום. והמירנו מלכנו לחיים ולשלום ולשלום. אשכיבנו, אשכיבנו, אלוהינו לשלום וברוזותינו שלומך. השכיבנו אדוני
Adonai Eloheinu leShalom. Let there be love and understanding among us. Let peace and friendship be our shelter from life's storms. Eternal One, help us to walk with good companions, to live with hope in our hearts, eternity in our thoughts, that we may lie down in peace and rise up waiting to do your will. Hashkivenu, Hashkivenu, Eloheinu leShalom. Baruch ata Adonai, hapores sukat shalom aleinu ve'al kol amo Yisrael ve'al Yerushalayim. Blessed are you, Eternal One, whose shelter of peace is spread over us, over all your people Israel, and over Jerusalem. Page 162. The people of Israel shall keep Shabbat. This is our covenant for all times. ושמו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. בני ובן בני ישראל, אותי לאורם, כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ. וביום השביעי שבת בי נפש, וביום השביעי שבת בי נפש. We rise on page 164 for the Amidah, the standing prayer. As is our tradition, we'll chant the first three of the benedictions together as a community and continue in silence, whether using the words of our prayer books or the words of our hearts. Page 164. Adonai שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך. ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו ואמותינו, אלוהי אברהם ואלוהי יצחק ואלוהי יעקב, אלוהי שרה, אלוהי רבקה, אלוהי רחל ואלוהי לאה, האל הגדול הגיבור והנורא, עליון, גומר חסדים טובים וקונה הכל, וזוכר חסדי אבות ואימהות, ומביא גאולה לפני בניהם, למען שמו באהבה, מלך עוזר ומושיע ומגן. ברוך אתה אדוני, מגן אברהם בעזרת שרה. אתה גיבור לעולם אדוני, בחיי מתים אתה רב להושיע. משיב הרוח ומוריד הגשם, מזריח השמש ומוריד הטל. מחכה חיים בחסד, מחיים מתים ברחמים רבים. סומך נופלים ורופא חולים, ומתיר אסורים, ומקיים באמונתו לישני עפר. מי כמוך בגבורות ובדומך.
ותוחיה ומשמיח ישוע, ונאמן אתה לחיות מתים. ברוך אתה אדוני, מחיי המתים. אתה קדוש ושמך הקדוש, וקדושים בכל יום יהללוך סלה. ברוך אתה אדוני, האל הקדוש. יהיו לרצון נמרי פי והגיון ליבי לפניך. אדוני צורי וגואלי, may the words of my mouth and the meditations of my heart be acceptable to you, O God, my rock and my redeemer. יהיו לרצון אמרי פי והגיון ליבי לפניך. אדוני צורי, אדוני צורי וגואלי. אמרי פי והגיון ליבי לפניך. אדוני, אדוני צורי, אדוני צורי, אדוני צורי וגואלי, וגואלי. I'd like to invite you to turn to page 645. 645. We opened today with a song. And the song had these words, Lo alecha hamlacha ligmor, velo ata ben chorin lehibatel mimena. It's in the middle of page 645. I'd like to sing it for you and then just talk a little bit about it for a moment. Lo alecha hamlacha ligmor, lo alecha ligmor, lo alecha hamlacha ligmor, lo alecha ligmor, velo ata ben chori leibatel mimena, velo ata ben chori, velo
אתה בן חורי להיבטל ממנה, ולא אתה בן חורי. לא עליך המלאכה לגמור, לא עליך לגמור, לא עליך המלאכה לגמור, לא עליך לגמור, ולא אתה בן חורי להיבטל ממנה, ולא אתה בן חורי, ולא אתה בן חורי להיבטל ממנה, ולא אתה בן חורי. You can read the words that say, it is not your duty to complete the work, neither are you free to desist from it. And it comes from Pirkei Avot. And it seems so very apropos to this community and to pretty much each and every one in this room. Because this is Volunteer Appreciation Week, International Volunteer Appreciation Week, and it's an opportunity to say thank you. Because this is walking the walk, not talking the talk. And it's the primary principle of contemporary Judaism. It doesn't matter if you put on tefillin or don't put on tefillin. If you're not a good person, you're still not a good person. It doesn't matter if you pray 3 times a day or not at all. If you're not a mensch, you're not a mensch. And this week's Torah portion talks about the Talmud, summing it up in doing tzedakah when it states, the greatest charity is to enable the needy to earn a living. This comes from Shabbat 63a. It's actually in the morning blessings also where you talk about the 8 degrees of tzedakah. The most important one is actually this idea of giving someone independence and giving it anonymously, not necessarily giving it with your name emblazoned upon the giving so that they have to say thank you and be eternally appreciative to you, but quite the opposite, to do so anonymously. Volunteering is about what we do when we walk the walk. We may be here because we also pray. My mother is a Bundist and she's a militant atheist, and the only thing worse than my operatic career was what I chose to do. And my psychoanalyst, of course, walked all the way to the bank laughing the whole time as he paid his mortgage on this issue. This idea that she's Jewish. She can't get more Jewish than my mother, trust me. Tell her she's not Jewish. You'll find out very quickly. For her, being Jewish has got nothing to do with prayer. She doesn't pray. She doesn't believe in God. She said, we talked about her funeral at one point, and she said, I won't be there. Do whatever you like. What's meaningful to you? She's not concerned, right? My father was. He was a very pious, God-fearing man. Being Jewish, yes, it was a marriage made in heaven, right? A really successful marriage. My father stayed up really late, got up late. My mother got up really early, went to sleep early. They met for 2 hours in the middle of the day. It was perfect, right? It's great. So you can't make these stories up. So the idea of tzedakah was always about doing so anonymously, of giving. We give in different ways. Yes, we might give financially. We might give in kind. We might give in the work of our hands. We walk the walk. This week's Torah portion talks about this. And this phrase from Pirkei Avot is really the crux and the kernel of what modern-day Judaism, and I would hasten to say, is the primary driving principle of the progressive movement. It's not up to us to complete the work, nor may we stand by idly while there is work yet to be done. If we can live by that, this is an axiom,
will be doing just fine. And I sincerely hope, as we are in a dark time in the world, and it's not just what's happening in Gaza or in Ukraine or in Sudan or in New Caledonia, or pick a place, right? We are incredibly lucky to be here in Australia, and the worst we have to contend with is a few unfortunate rallies and protesters and defacing of graffiti on posters. Don't get me wrong, it's upsetting. But there are catastrophic things happening in the world, and we must not stand idly by. So if we can live by this axiom, Lo alecha hamlacha ligmor, velo ata ben chorin leivatel mimena. It's not our duty to complete the work, and yet we are not free to desist from it. If we can live according to this, we will be doing really quite well. And so I mentioned counting earlier today because I spoke of counting of the Omer and the counting of the hostages and the counting of the hours and days. I'll invite you to rise as we turn to page 570 and invite you to join with me as we count the Omer this evening. הנני מוכן ומזמן לקיים מצוות עשה של ספירת העומר. I am ready to fill the mitzvah of counting the Omer. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על ספירת העומר היום 32 יום שהם 4 שבועות ו4 ימים לעומר. Today is the 32nd day, which is 4 weeks and 4 days of the Omer. And so we turn to the Aleinu and our concluding prayers, page 586. 586. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצא בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם. ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא. We remain standing for a few more moments as we turn to page 598. And we think of the cost of war in Israel. We remember Apichart Kusaram, 29, and his brother Fontep Kusaram, 26, from Nong Song Hong district in Khon Kaen province in northern Thailand. They were murdered by Hamas terrorists in Kibbutz Nir Oz. They are survived by their father and older brother, and Apichart is also survived by his wife Kwan and 2 young children, who at the cremation ceremony said, "If my husband is listening, I want to tell you that you don't have to worry about your children. I will raise them to be good people, like we both talked about." In the period of Shiva, we recognize Aubrey Pitt. In the period of Shloshim, Helga Baker Smith, Jack Genziuk, Ian Locke. And the yahrzeits which fall this week are Henry Alcali, Peb Benjamin, Johanna Bry, Charles William Cameron, Alfred Cozen, Jolan Eisler, Marjorie Elton, Betty Evans, Bob Frieden, Judy Fremder, Celia Freshman, Mara Freudenthal Kraus, Inga Friedlander,
Audrey Gold, Peter Holan, Lolo Jackson, Barbara Coadlo, Irene Koziatka, Grigory Kurzer, Beatrice Levy, Blanche Lint, Ephraim Meorovitz, Robert Metter, Jeanette Moritz, Fania Morley, Esther Moss, Leah Paz, Eric Pierce, Morris Pereira, Mildred Ross, Saul Same, Shulim Schmuckler, Alma Slavik, Lorraine Topol, Trudy Weeder. If there are other names, please call them out as I look around the room. We also remember and recognize all those dying so needlessly in conflicts, whether in Israel, in Ukraine, or elsewhere around the world. Zichronam livracha, may their memories be for a blessing, as we join together on page 598. Yitgadal v'yitkadash shemei rabba. Amen. Ba'alma divra chirutei v'yamlich malchutei. B'chayechon u'v'yomechon u'v'chayei dechol beit Yisrael. Ba'agala u'v'zman kariv v'imru amen. Yehei shmei rabba mevorach le'olam ul'almaya. Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh. ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי קודשה ברכו לעילה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה תאמירן בעלמה ואמרו אמן. יהי שלמה רבם מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. May the one who creates harmony on high bring peace to us, to all of Israel, and to all of humanity. And we say, Amen. Amen. And so we join together in the words of Kiddush. We do have the red is wine, the white is grape juice. I will note that this Saturday night is Lag BaOmer, and it is going to be celebrated at Eitz Chaim for those who would like to join there with music, food, and a bonfire, and I assume some toasted marshmallows. We do have a huge program coming in for Shavuot on the 11th of June, and of course on the 22nd of June we have, the 23rd of June I should say, we have the induction or installation of Rabbi Alison Konya, which sounds like you're plugging in a refrigerator, but it's actually her. We're celebrating that she is joining us here as the senior rabbi here at TBI. And so join with me in the words of Kiddush. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam borei peri hagafen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kiddushanu b'mitzvot v'radzavanu v'shabbat kodsho be'ahava u'v'radzon inchilanu zikaron lema'aseh v'reishit ki hu yom techila lemikrai kodesh zecher litziat mitzrayim כי באנו בחרת ואותנו קידשת מכל העמים בשבת קודשך באהבה וברצון הנחלתנו ברוך אתה אדוני מקדש השבת לחיים. And then the motzi. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam hamotzi lechem min haaretz. Amen. Shabbat shalom. Betavon, bon appetit. Please enjoy some of the lovely kiddush that we have at the back of the hall. Shabbat shalom. לא עליך המלאכה לגמור, לא עליך לגמור, לא עליך המלאכה לגמור, לא עליך לגמור, ולא אתה בן חורי להיבטל ממנה, ולא אתה בן חורין, ולא אתה בן חורי להיבטל ממנה, ולא אתה בן חורין.
לא עליך המלאכה לגמור, לא עליך לגמור, לא עליך המלאכה לגמור, לא עליך לגמור, ולא אתה בן חורי להיבטל ממנה, ולא אתה בן חורי, ולא אתה בן חורי להיבטל ממנה, ולא אתה בן חורי. And happy birthday to Kira in Hobart, if she's still online. Lovely to have you.